Bah lôn kheun ata kitab nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Maksiet batén na 14 beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali wajéb patéh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ausahat tariqa lit talibin wa sahalal manhaja sa'adati bil muttaqin wa basara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'du, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul adzim. Hadirin hadirat, talib wa talibah, man ijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuhabéh atau donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh talangkah keunoe, ulôn tuan kalon hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sebab salah saboh peutanyaan nyang geutanyong uroe akhirat teungoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi umu tanyoe ka neubi pri lé Allah. Neupeuriksa ho tapeuhabéh. Bék sampai umu nyang neubi lé Allah habéh meureuh-reuh lagée habéh éh lam ujeuen, meumupucap that. Nyang na urosan lam donya bu sikai, ié sikai, ngop jantong gadôh akai. Nyan lagée-lagée nyang udeb, padahai hana udeb teupeujeuet, hana seumak mantong. Tapi lôn tuan yakin, hakul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Jungka Gajah, gét-gét akai. Tangkira lagée nyoe bandum asoe donya, ho nyang tajak seumatéh, ulôn tuan rasa, keu i laôt i teungoh keudroe saboh-saboh lam beulangong. Mublang hana payah tajak. Nyang penting hubungan tanyoe ngon Allah beugét. Lagée hubungan nabi-nabi. Pakon nabi-nabi, rasul-rasul gét that hubungan ngon Allah? Karena bandum nabi, bandum rasul seumatéh. Nabi hana maksiet batén, hana brôk akai. Nabi hana sombong. Peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geutam geutinggai. Ata bahaya that lam udeb mak maksiet batén. Geupeugah lam kitab Ihya Ulumuddin lé Imam Ghazali, maksiet batén na 10 macam. Neuci deungoe sigoe lôn kheun ata geupeugah lam kitab. Nyan, nyoe kon peugah-peugah ata hana. Tapeugah nyang na-na mantong. Leubeh-leubeh Jungka Kajah nyoe cit ureuëng malée mandum. Nyoe kamoe beuet Tanoh Mirah, jithée ureuëng Jungka Kajah. Ha, meunyoe woe pre Ramadan, taboh moto BI, kamoe bungkah lhée. Keujeuet hana masalah. Ha, bah lôn kheun ata kitab nyang geupeugah lé Imam Ghazali. Maksiet batén na 14 beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibiet tok ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keu masakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujôh, gaséh keu donya beutaingat. Nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop tahan gadôh. Tapi uroe nyoe silop Teungku Imum meucue. Hana ituri dibée-dibée kaui. Uroe nyoe caleng meuseujid gadôh. Arab rata meuseujid gadôh caleng. Uroe nyoe meunyoe hana meukri, peurumoh teuh jiwoe. Meunyoe peurumoh teupat. Ma meunyoe peurumoh lagée aqua nyan thong ka jiwoe. Lagée lam pikeue peurumoh teuh. Lheueh cu peujok pulang, cok pulang atra na kutuho mubah. Nyan kala nyan donya uroe nyoe. Tapi mudah-mudahan meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp beureh. Lagée contoh gampông Jungka Gajah nyoe. Jithée teungku, ureuëng malée meuramé hinoe, meunyoe tabaca seujarah gurée-gurée duh hinoe. Abi Dawa Seribi pat. Iban Aceh geuh Syamsu Duha, gurée jithée teungku, mata boh nyan jilôb. Abati tanyoe, gurée tanyoe, kamoe sigoe meukat ideh di lam nawa. Meunyoe lôn peugah seujarah nyan teungku hana payah that-that mé dakwah. Cukôp jak seujarah dua. Nyang keujeuet lôn tuan yakin, hakul yakin, ainul yakin, meunyoe gampông Jungka Gajah nyoe mak jithée teungku. Alhamdulillah, jroh sampai bak malam nyang mulia nyoe. Seterusnya, salah dan salam mari geutanyoe bandum tapersembahkan, taalamatkan kepada salah sidroe rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, pahlée jin, pahlée insan, pahlée alam ban sigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salah dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya nyan rahasia nyan, hana jeuet tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Pakon meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob. Ideungoe lé musoh. ideungoe lé kafé. Jadi musoh meutamah beuhe. Ulama pageue. Lampôh mak meunyoe gét pageue, lampôh nyan aman. Timoh capli sineuk atai toh lé musang, ban sineuk timoh. Meuteumé peuet boh, meuteumé pih asam. Pakon pageue gét. Nyoe keu jeuet, masa maju-maju dayah Samalanga. Mantong Abu Aziz, mantong Abu Tanoh Mirah. Bak kayée reului-reului that, nyan kafé han leupah u Aceh. Peureulée taneuk kalon kafé, jak u Blang Lancang, ideh Blang Lancang, imuboe icok beuingoe. Tapi uroe nyoe ubena kafé-kafé ka abéh leupah u Aceh dum. Leubeh-leubeh lheueh tsunami. Cukôp jai ka kafé. Malah uroe nyoe keudè-keudè nyang tapeudong cukôp manyang-manyang, taboh nan keudè kafé. Eh? Asai ka taduek bak kafé, nyan hana woe. Ibèe lewat rumoh hai ho, na woe-woe ka po lhèe. Ilôn bak keudè jini, keudè gob lôn kumit. Hai peue lé ka tuwoe u rumoh, peue nyang pintoe-pintoe hana meukunci. Ilôn bak keudè lôn udeueng, keudè gob lôn raheueng. Nyang bak taduek, "Maine kya janam kiya," saboh mantong. "Dilbar kya sutur sukiya, aur aisa pyar manga, dil se karar manga, mujhe rakh maine mein chupa de meri jaan wale wale." Nyang datang pu samong, samong gitu lah. Teuma nyang fa, tamong rapong bari dari depan padho na teubueng bari data kasor na teubueng jaroe bari di bawah sukun non jazmon mati alfon seribu alfan i 2000 ulufun beberapa ribu kalamuna lafzun mufidu kastakim wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim wahiduhu kalimatun wal qaulu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wan nida wa al wal musnadi lil ismi tamyizun hasal bi tafa'al tawa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilan fi'lu yanjali siwahuma harfun kahal wa fi wa lam fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham bait alfiyah. Nyan sambông ata bunoe, nyan barô glah dua, nyoe glah nam eunteuk beuet. Beutamah pai. Nyan le teungeut jaga. Tapi mudah-mudahan mak gampông nyoe na dayah, gampông nyang mulia. Malaikat geupuwoe laporan bak Allah, bereh that gampông nyoe gajah. Ureueng jak beuet cukôp ramé, ureueng hana beuet ramé. Tapi mudah-mudahan bandum na beuet. Nyang keujeuet malam nyoe mak, bèk bosan-bosan tanyoe tapujoe Allah, tameuseulaweuet keu Nabi. Ulama terima kasih. Laula ilmul ulama lakanan nasu kal bahaim. Sangkira kon na ulama sidroe sapat teuh, udép manusia uroe nyoe mak ban that manusia ngon bui. Bèk neupiké hai. Nyoe uroe nyoe ka na nyang kheun keu teungku, gara-gara teungku bui sapeue jeuet keuriah. Keu teungku jeuet keu bui. Nyan teungku khatik geubaca khutubah uroe nyoe, tho mupèk-pèk meuseujid. Ureueng baca khutubah mupèk-pèk. Maka keuneuk jeuet keu bui ureueng. Tapi mudah-mudahan gampông nyoe bèrèh demi Allah. Nyang keujeuet ulama hana jeuet tapakai, hana jeuet tahina. Nyan Abu Mustafa Putéh, dua periode geuduek MPU. Soe na beuhe tunyok jaroe, nyoe ulôn geulantoe Abu Paloh Gadeng. Hana. Geulantoe Apa Gadeng ramé. Dum Apa Gadeng. Soe na beuhe tunyok jaroe, lôn geulantoe Abu Mustafa. Hana. Geulantoe Apa Tafa, that jai. Berarti Abah Buluh ka geuwoe bak Allah, Abu Haru Mata Raya ka geuwoe bak Allah, Abu Tanoh Mirah ka geuwoe bak Allah, Abu Aziz Samalanga ka geuwoe bak Allah. Hai na teungku-teungku uroe nyoe, tapi han tabalek ngon jameun. Nyang keujeuet ileumèe agama leubeh mulia daripada ileumèe donya. Meunyoe peunteng, bandua peunteng. Pakon? Karena meunyoe ileumèe agama antak maté teuh. Abu Tanoh Mirah pernah geupeugah perbandingan. Ileumèe donya ngon ileumèe agama. Umpama lagèe contoh, meunyoe ureueng kaya ileumèe agama lagèe umpama ureueng kaya breueh. Nyan Abu Tanoh Mirah peugah. Teuma peue makna kaya breueh? Meunyoe kaya breueh, tapajoh keudroe teuh, tabi keu gob ipajoh, nyang kirét teuh han. Tapi meunyoe kaya ileumèe donya, saban lagèe ureueng kaya boh mamplam, sehingga ureueng cukôp jai boh mamplam. Tapajoh keudroe teuh han habéh. Tajok keu gob, gob na bak droe. Le tapajoh, kirét teuh. Nyang keu jih geuyue meulomba-lomba ileumèe agama, ileumèe donya seutôt keudroe. Man dua-dua peunteng, nyang lagèe tanyoe, neukalon aneuk tanyoe, peunampilan baca-baca i'rab dum. Oh ma, Teungku, soe po aneuk nyan, bangga tanyoe, Teungku. Leubeh-leubeh aneuk saleh. Bak tapeugah aneuk bah saleh, Teungku, cukôp hai, saleh péh peuneurok, uroe péh malai pluek, dum. Tapi mudah-mudahan gampông nyoe mantong ramé, Teungku. Pulang takira aneuk-aneuk miet nyang gohlom jeuet keu Teungku cit ramé lom. Masya Allah, Teungku. Gurèe jak bati, keu hinoe gampông geuh. Tapi geukirém lé Allah jeuet keu ngon droeneuh. Neubantu luar biasa. Nyang keu jih keukompakan nyang na bak malam nyoe, nyoe salah saboh tanda lam gampông nyoe na dayah, na pesantren, ureueng cinta keu majelis taklim, ureueng jak beuet ramé, oh ma keukompakan luar.